¿A quién debería encontrar yo en el país del vino? ¿A quién encontraría? ¿Qué rostros? ¿O qué rostro? El ingeniero que se perdió en el mar hace 40 máquinas. La burra de Dylan Thomas. Tu cuerpo deseado, amado, inesperado. ¿Qué cuerpo encontraría? Consumido, abrazado por la noche como una larga burra, haciendo ruido a máquinas, a mar. ¿Quién sabe cómo es eso? Pero hace 10 siglos, Leif Erikson fundaba el país del vino, vikingo eructador, medio bestia también, fornicaba debajo de la gloria del cielo, y ustedes, miserables, ocultan en un cuarto su pálido final, refugian en la sombra sus cuerpos como burras sin leche. Sí, algo cambió en el mundo y tu cuerpo es extraño como 40 máquinas. Y el ingeniero que se perdió en el mar brilló fosforescente como Leif Erikson cuando hace 10 siglos clavaba una mujer contra la tierra y la tierra adquiría el color de sus cuerpos y tu cuerpo era el único país donde me derrotaban. Cuando te fuiste, negra, se me acabó la voz. Y no soy yo el que canta, el que canta mi dolor. Aromas de tu pelo, sombras de tu pasión. Los sauces de tu llanto se inclinarán y temblarán buscándome la voz. Cuando viniste, negra, se iluminó mi sangre. Cantaron los gorriones contra el sol de la tarde. Cuando te fuiste, negra, se me acabó la voz. Y no soy yo el que canta, el que canta mi dolor. Aromas de tu pelo, sombras de mi pasión. Los sauces de tu llanto se inclinarán y temblarán buscándome el A la mañana a las 10, los empleados de justicia se pusieron a gritar contra la injusticia de sus magros salarios. A las 11 fueron descubiertas ciertas maniobras delictivas. A las 12 el Partido Demócrata Burgués reiteró ser demócrata y burgués. Hubo un concurso en la municipalidad. Subió la carestía de la vida. Si almorzó en general o en camiseta, cara a cara al buen vino. La ley orgánica de la policía no sufrió grandes variantes. A la 1, a las 2 de la tarde, bajo la gloria del gran día, otras ciudades del país rememoraron a sus fundadores, sus bandidos. Las comunas locales promovieron contrarias decisiones. El sur siguió en el sur. El presidente a las 4 recibió a su décimo magnate petrolero. A las 5 me harté, pero a las 6 te vi. Después de tantos años,
te vi a las 6 y me turbé como un niño. El pasado subía como tus dulces pechos, y eran las 6 de la dulzura como un violento olvido. Ahora hay pecas en tu cuello y tu voz era actual, de modo que a las 7 ya no eras noticia. Empezaba el crepúsculo, salía la gente del trabajo, subía la carestía de la vida, se descubrían nuevas maniobras delictivas a lo largo y lo ancho del país. Y no soy yo el que canta en mi dolor. Fue así. Yo era un hombre ligeramente turbado por tal o cual tragedia que no hace falta detallar, sobre todo a las tardes, o una paloma solitaria en la cornisa de enfrente, o el sol que cae débil como en junio. Me ponían de veras melancólico y me dolía la espalda también, y otros hechos había, como el viento, es decir, como aquella persiana movida por el viento en la ventana donde ella se asomaba y detrás se acostaba con restos de mi sombra. Fue así, indudablemente. Después vino el invierno, el frío, advertencias reumáticas, y yo casé una tos secreta. El tabaco, parece. Ella no me abandona. Se terminó la soledad. La tarde bajaba por esa calle junto al puerto, con paso lento, balanceándose, llena de olor. Las viejas casas palidecen en tardes como esta. Nunca es mayor su harapienta melancolía, ni andan más tristes de paredes. En las profundas escaleras brillan fosforescencias como de mar, ojos muertos tal vez, que miran a la tarde
como si recordaran. Eran las 6. Una dulzura detenía a los desconocidos. Una dulzura como de labios de la tarde, carnal, carnal. Los rostros se ponen suaves en tardes como esta. Arden con una especie de niñez contra la oscuridad, el vaho de los dancings. Esa dulzura era como si cada uno recordara a una mujer, sus muslos abrazados, la cabeza en su vientre, el silencio de los desconocidos. Era un oleaje en medio de la calle, con rodillas y restos de ternura chocando contra el New Inn, las puertas, los umbrales de color abandono, hasta que la muchacha se asomó al balcón, de pie sobre la tarde íntima como su cuarto con la cama deshecha, donde todos creyeron haberla amado alguna vez antes de que viniera el olvido. Especialmente andaba preocupado por el tiempo, la vida, otras cositas, como ser, morir sin haberse alcanzado a sí mismo. En esto era tenaz, y los días de lluvia salía a preguntar si lo habían visto a bordo de unos ojos de mujer o en las costas del Brasil, amando su estampido,
o en el entierro de su inocencia, muy particularmente. Siempre tuvo palabras, o pálidos y pobres pedazos de amores sin usar, de grandes vientos. 13 veces estuvo por entrar a la muerte, pero volvió de acostumbrado, decía. Entre otras cosas quiso que alguno más entendiera este mundo, con lo que horrorizaba a la propia soledad. Hoy lo velan tan espantosamente aquí mismo, entre estas paredes por las que resbalan todavía sus puras maldiciones. Desde su rostro cae el ruido de las barbas aún vivas, y nadie que lo huela llegará a imaginar cómo deseaba gozar con el misterio del amor inocente, darle agua a sus niños. Mientras devuelve la piel y los huesos prestados al descuido, mira a lo lejos su figura y se persigue, por lo cual, sin duda pronto, va a empezar a llover. Si me dieran a elegir, yo elegiría esta salud de saber que estamos muy enfermos, esta dicha de andar tan infelices. Si me dieran a elegir, yo elegiría esta inocencia de no ser un inocente, esta pureza en que ando por impuro. Si me dieran a elegir, yo elegiría este amor con que odio,
esta esperanza que come panes desesperados. Aquí pasa, señores, que me juego la muerte. Jugos del cielo mojan la madrugada de la ciudad violenta. Ella respira por nosotros. Somos los que encendimos el amor para que dure, para que sobreviva toda soledad. Hemos quemado el miedo. Hemos mirado frente a frente al dolor antes de merecer esta esperanza. Hemos abierto las ventanas para darle mil rostros. La encontraron un día en un gotán. Se llamaba María, la pura, la más mía. Y por debajo de ala, o de porción con útero muy fino, ella acababa a su mujer ante el aplauso ciudadano. Si habrá movido otoños con su voz, pasiones con su tez, pañuelos con su tos. La más mía era pura en ese entonces, sí. Le hicieron mal, como sucede,
entre el rímel, los hombres, los años, el banlón. Y esta vida tan llena de ansiedad. Respetemos, señores, su muerte injusta y fría. Ya se la llevarán, ya se la comerán ahora los gusanos. Y pobre del amante cuando recuerda el tango o la última noche que pasó entre sus brazos o algún botón de la camisa se le caiga y no haya de coser. En madrugada, en pleno su esplendor, ¿quién sino yo, como ginebras destruyendo a sus víctimas amadas, para dar luz a la indecisa claridad de sus mesas? ¿Quién sino yo, con papelitos, lujosas descripciones hechas para callar, o la palabra mesa, las mentiras, los metros de mentiras para vestir los codos del borracho? Los astres están tristes, pero se cose y canta. Se miente en cantidad, hermanos míos. Resulta bella la fialdad, amorosas las pústulas, gran dignidad la infamia. Al pájaro, al cantor, al distraído le han crecido reptiles. Con asombro contempla su gran barbaridad. ¡Hurra! Por fin ninguno es inocente. Caballeros, brindemos. Las vírgenes no virgan. Los obispos no obispan. Los funcionarios no funcionan. Todo lo que se pudre en ternura dará. Miro mi corazón hinchado de desgracias. Tanto lugar como tendría para las bellas aventuras. Thank you.
Hoy compré una escopeta para mi hijo. Hace ya tiempo que me la venía pidiendo y conformándose si hoy yo no podía, pero tal vez mañana. Y comprendiendo mi hijo que no hay plata que alcance, pero pidiéndola, proponiendo los sitios de la cocina, de la pieza, donde recién traída la escopeta esperaba que él saliera del sueño donde estaba esperándola para verla, tocarla, convertirla después en otro sueño. No para matar bichos o pájaros o arruinar las paredes, las plantitas, o bajar a la luna de su sitio lunar. No para esas pequeñas cosas molestas. Mi hijo quería su escopeta. Y esta noche la traigo. Y escribo para alertar al vecindario, al mundo en general. Porque ¿qué haría la inocencia ahora que está armada, sino causar graves desórdenes como espantar la muerte? Sino matar sombras, matar a enemigos, a cínicos amigos, defender la justicia, hacer la revolución. Y además compré una camita para mi hija, donde acostará a su muñeca, cubriéndola con el trapo amarillo, como esa noche que yo estaba por escribir un poema, intentando apresar los rostros últimos del bello amor humano, imperfecto, perfecto, como una madre oscura, acercándome a ellos, casi rodeando su aire, cálido como un fuego, cara a cara su fuego, oyéndolos temblar inacibles. Y mi hija me tomó de la mano para mostrarme la muñeca que ella había abrigado en su cuna, tapándole los ojos pintados con un pedazo de papel para que pueda dormir. Y le besó la frente. Le dijo que descanse. Y yo volví a la mesa y en silencio guardé mis papeles vacíos. Thank you.
hay que atraparlos. También aquí nacieron. Hijo dulce mío, que entre tanto castigo te endulzan bellamente. Hay que aprender a resistir, ni a irse, ni a quedarse. No es para quedarnos en casa que hacemos una casa. No es para quedarnos en el amor que amamos y no morimos para morir. Tenemos sed y paciencias de animal. ¿A dónde irá a parar tanta desolación, tanta hermosura? Hemos hecho y deshecho. Hablen, trabajadores del amor.